des nuances de seringa qui se colleraient à ton cou. Je te suivrai partout sur cette mer de Chine où tu jetterais ton ombre. Ton corps serait mon nid, et sur ta peau, je serais cette goutte que tu respires. Une perle du sud qui s'écoule comme le temps sur tes reins. Dans le noir, je t'imagine brûlante. Tu es l'ampoule de ma mémoire, refusant de descendre de ce nuage amer. Ensemble, nous croiserions des étoiles filantes qui tireraient les derniers traits citrons et animeraient le ciel du feu de notre passion. Un sourire éternel masquerait l'abandon du fruit de nos raisons. Là, et seulement là, dans l'espace du réel, unis. Et comme les gouttes d'un parfum, il est des gouttes de feu qui ne s'éteignent pas, s'obstinant à danser sur la route du dragon. L'univers verse ses larmes sur la route de ton charme, drôle de dame. La déesse danse sur l'océan et efface mes initiales, sans doute heureuse de m'oublier. J'aimerais être un murmure dans ton ventre, sentir ta joie sur mes épaules, l'iris gai. J'invente des orages aux étincelles brillantes pour éviter les naufrages de l'âge. Depuis que tu as construit un mur de silence, j'ai du mal à respirer. Alors, je m'aère l'esprit en pensant mes plaies en compagnie d'un bain de souvenirs, douce tendresse du passé. J'évite les miroirs présents sans avenir. Ils n'ont pas de mémoire et me glacent le sang. Reste une humeur vague, seul espoir de nous revoir ici sur papier. Reste ma veine qui se balade, parabole hors sujet. Tu es ce nuage qui nage dans l'absence, une vérité. Tu es ce dragon de feu, assassin qui brûlait de désir, d'île et d'elle. Et alors le poète, comme une Alice, poursuit son voyage au pays de son corps, chevauchant comme un chevalier des paysages rêvés, le cheval de mer. Dans ma nuit, un hippocampe caresse ce désir de nous unir, toi et moi, sur ce cheval outre-mer. Des champs d'algues ocre jaune et des châteaux de sable, quelques rhinocéros roches et une foule de poissons-lunes nous surveillent sous les flots. Tu es le poison de ma conscience, ce silence amer qui me perce et m'oblige à sentir le glaive du temps. Je rêve pour oublier que je crève, errant dans le cercle de l'absence. Ton image me fuit. Alors je pense aux anémones, fleurs orages phosphorescentes qui me piquent et m'entraînent sur des chemins de traverse, d'averse en averse, et me versent en cascade de folie. Une musique me hante quand je balade ma nostalgie sur des sentiers fantômes. Un port, une place, une ville de mâts et ce miroir d'eau de mer qui réfléchit ton silence. Partout où je vais, je partage ce souvenir de ta gracieuse silhouette. Toi, ma mouette rieuse. Et puis, se faire léger, jouer et voler sur les ailes de son imagination comme un papillon. Un arbre papillon ne vole pas plus qu'un saule pleureur ne lâche une larme de bonheur.
Pourtant, leurs racines causent de la pluie et du beau temps, et une aigrette dans le cœur, je voyage sur le murmure de mon imagination. Un jet cache sa beauté de réalité, ses plumes bleues m'entraînent loin de ces murs que l'on dit noirs. Ma mémoire prend l'ombre depuis que le soleil s'éclipse, année sombre. J'aime jouer et percer les secrets, ceux du silence, ceux de l'absence. Mon bateau prend l'eau azur, mais sans savoir pourquoi, je ne sombre pas. La rage n'a pas d'abri en mon corps. Porté par des vents illusoires, je refuse le déclin trouble de l'enfance. Je nage à marée basse sur un fond de vase, sans fleurs, sans épines. J'avance vers la lune à l'abandon. Sans lumière, je vois clair. Et si des éclairs parcourent le ciel, ils ne sont pas là pour me reprendre mon âge mûr, ce fruit de l'avenir. Ma peau décline à côté d'un cyprès. Ses feuilles me protègent de l'ennui. Mon essence fuit. Pas mon goût de l'ignorance de l'au-delà, de ces nuages qui filtrent votre peau tout en convoitant votre enveloppe charnelle. Je rêve d'une plage de gravier ou d'ardoise pour valser de ricochet en ricochet et rire d'être en être. Un jour, ou peut-être une nuit, je partirai moi aussi, voir si les taureaux ont des cornes, en Andalousie ou au Zimbabwe. L'oiseau de feu m'a donné des ailes. Il arrive aussi au poète de se saisir d'un pinceau d'argent pour peindre, à l'instar d'une aquarelle d'un Georges Briot, des gouttes de nostalgie colorées, éclat de lune. Une lune écarlate éclaire quelques voiliers. Moi je promène chien et nostalgie sur l'écran de ma mémoire. Des couleurs s'invitent. Ivre de dunes, je m'absente dans ce tableau. Les blés sont ocre jaune, la lavande respire le vert, le blanc. La terre s'inhale, de vieilles pierres de taille compte les ans. Enfant, je courais sous les bois. Maintenant, j'attends les vents d'ouest pour me sentir vivant. 1000 fois je suis mort, prise en otage de ton absence. Alors je m'aère l'esprit en regardant Ouessant, et la mer translucide me transcende quand je ne suis que la cendre de notre histoire d'amour. Je patiente face à la roue qui tourne. Sans montre, j'ai le temps de compter les éclats du stif et de mon cœur. Les nuages pourpres inventent la joie de te savoir heureuse. Tu es ma source de jouvence. Et quand je pense au charme des bateaux fantômes, je sais que j'ai raison de croire à cette histoire. L'horizon me bouscule, sensible charme de l'être lumière, lui qui dessine le monde en éclairs de génie. Cette poussière qui pense me hante. Déguisée en plaie ouverte, ce paysage me transporte vers l'œil porte de l'univers. Demain, ta robe volera sur mon dessin. Et alors, de son dessin à son désir, le poète penché sur un vieux gréement et bercé par sa brigantine a cru voir une fille de une. L'oiseau guettait la nourriture et la fille de l'aventure. Un livre à la main, elle partait en voyage sur des chemins de traverse, où seul le vent et la flûte traversière lui nourrissaient l'âme. Cette dame, sans âge, se protégeait du destin d'une silhouette d'assassin ou d'un furieux marin.
Une goélette dans le port de Brest chantait un air adonnant, une blessure assassine sur un siège d'antan. Sous le château, le soleil assombrissait sa peau et la lueur de l'éclat de pierre enlevait les menaces de guerre ou de chantier naissant. Plus de bruit, silence de la panse. Tranquille sur son îlot, sauvage, elle oubliait un temps la faim qui parcourt le monde et tue des enfants. Sur un nuage calme, le volatile pensait à son ventre. Il oubliait parfois que les humains sont rois, mais de quoi? D'une terre de sienne, d'un pas de haine, d'un pull en laine. Moi, je voyageais à côté du naufrage, impuissant pour un temps à poursuivre le voyage. Je m'isolais comme un dé sorti de la main. Je roulais de bosse en bosse sur un étang de fleurs gris orage. J'avais froid d'être un petit bonhomme, si loin de sa main, complètement atone sur mon chemin d'une tonne de chagrin. Pas un chat n'est passé par là, aucun chien non plus. Le temps avait mis sa pause et le jardin gardait ses secrets. 1 plus 1 égale 1. Pour une fille de une. Et nous arrivons au terme de notre balade, au bout du monde, ou à son commencement. Là, en tout cas, où l'on aperçoit comme un repère, un phare dressé dedans la mer. Mon père et la mer. Certains soirs, des questions hantent mon existence. Lui, elle, qui des deux ai-je connu le premier? La mère ou mon père? Je sais que la première très tôt a surpris mon père et depuis son cœur parcourt le monde à l'endroit, à l'envers. Nous attendons sans patience son retour. Moi, petit animal terrestre, je comble ses absences par de longues nages dans l'oubli. L'eau froide me berce, puis perce cette souffrance qui naît de la nuit. Sur la berge, le reflet de ce miroir bleu-vert, par sa beauté extrême, finit par noyer mes peines. La mer attire nos regards et nous entraîne loin dans ses murmures. Au bleu profond de son iris, l'homme mort-né résurgit. Souvenirs amers, ta voix manquait dans tes silences. Et cette certitude des mots passés ne me permet plus de prononcer cette phrase. Papa, je t'aime. Sourd, tu es enseveli sous toutes ces fleurs. La mort t'a surpris, ce jour où tu promenais ta mélancolie sur la plage. Depuis, je souris à chaque vague. Elles sont porteuses de mes messages. Elles savent t'offrir ce que je n'ai jamais pu te dire.